MADC ni Fishery ni EM Rajesh Tripura. Je kamio nwngnani twini biyal, a kami eba amchaio free no malkhung bai beraiwi nwngnani twi rwnani tangbwtang naharkha hwnwi sakha koktwma thumnairokni bwskango. Char salni simi o tangbwtang chengjakha. Twi chongjak amchai eba kami ni se phano kwbangkuk amchaio bo nwngnani twini biyal wngwi tongkhe a amchai rogo bo malkhung bai beraiwi no twi manthok rwjaknai hwnwi bo sakha bini koklamo. Chwng tin jora start khainai free drinking water distribution. Ramya Valley ni under, Roisabari, Roisabari Naresh Sardar Para, Roisabari Desori Para, Nito Kumar, Mahai Boalkhali, je je area twi kwrwi, o area nwngnani bagwi twi chwng tini jora chwng gari bai bere bere twi rwnani start khainai. Bini ulo, Jogobondhu, Jogobondhu, Hanuman Para, Bajila Para, Rabun Para, Kosurai, Mahai bising bising bazar area bo, Chitrajari, bini Ultasora, Jogobondhu, bini pai or local area o Sodainondo Para hai, oro Ajodhya Para hai, omo hai abo kwbangma area tongo twi kwrwi, oro bere twi rwjaknai, Dolopoti, Koilangsing, Roton Nagar, Bogirot, o jang bo charta village, oro twi rwjaknai, je je amchaini twi kwrwi demand phainai, kaisa kaisa village ni bisingo jeswk para ni twi kwrwi oro thangwi bere twi rwjaknai, school wngthung, chini para amchai rogo tabuk omo hai area chini kuchuk kuchuk hill area je tongnai, chini oro tabuk twini ranmani somoi twi manthokya, bini bagwi bere chwng twi rwnani start khaina nwngnani bagwi twi, chini amchaio je area o twi tongnai, oro twi manthogo. Kwbangma jagano tabuk machine rok bai twi rwnani, small deep tube well, omo hai budo kaimung. Kwbangma area no layer rok manthokya, bini bagwi twi rokni crisis wngjak, bini bagwi chwng tini jora twi rwnani start khaikha, mas kaisa chwng khainai, bini pai abo mas kainwi, bini ulo bo dry omo hai twi manthokya hwnkhe chwng continue chwng rwnai twi. Jotono hambai.